sama-sama menikmati. Nggih, nika sampun nika nak demen sepak bola, dong sepak bola ya balik. Mani di pura di merajan dong sepak bola ya hidup. Punapi, pelih, tiang pelih, pelih. Nah, yan di pura nika becikné hiburan niki napi hiburan sepak bola? Oh, dua-duanya. Kéngkén Bali dadua. Besik-besik ba Bali. Nah, itu né demen Bali sepak bola pang tuh. Belum dia mau wah, gitu. Kalau di lapang sepak bola mau Bali. Mau kesiap ya, Mak. Oh, oh, oh. Yang ini yang udah tenang, santai gitu ya. Nah, itu ya Bali, ini kok Bali, nah. Ini artinya sing kéngkén, yang penting hiburan, dua hiburan ada di pura Melantik. Ini apa nih? Pasar Agung. Dua hiburan akan disaksikan oleh masyarakat Pasar Agung niki antara dika dan niki. Nggih. Yang mana yang lebih diterima di sana oleh Tuhan, itu yang ditonton lebih bagus. Ya. Ya, itu juga tontonan, tapi lebih bagus juga sama-sama. Ya. Tapi tiang sing kéngkén, sing tiang balik mulih tiang negep. Nggih, suksma, Om Swastiastu. Ini, niki panitia niki ngalih tiang urin ngigel niki nggih. Niki lebih limut. Nggih, suksma Bapak nggih, tiang paling ngaturang ayah. Bapak ini, ini, no. Ini belakang, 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 belakang. Hah? Oh, ini boleh barak tuh. Oh. Ini baju barak. Oh, ini, ini. Oh. Oh, ini baju kotak-kotak. Oh, kira-kira, Pak, ini berondong. Hah? Ini brownies. Hah? Ini berondong manis. Tuh, ini belakang. Brokoli. Brokoli. Berondong di pinggir kaki. Oh iya, ada cara Bapak di belakang nih. Itu berontu. Oh, berontu. Berondong tua. Oh, ubuan. Ubuan, nih, ubuan, ubuan. Pokoknya biar lucu, tan lucu kedekin manten, nggih. Kedekin, nggih. Malih bas wénten penyanyi sabatin, nggih. Biasa. Oh, ya, si sabatin kéngkén apa? Sabatin Aji Bunga, Mas. Ah, sabat Aji Bunga. Eh, yang sing pes nya. Oh, pes. Kayun lagu napi dong? Request, Ibu. Purwakanding ten wénten? Ané tiosan napi? Atau pupuh nih? Pupuh. Hah? Pupuh Sina, pupuh Sina. Yé, pupuh Sina ada. Kondén nyap neng orang gitu. Oh, gitu. Ah, céléng sama balé banjar. Pemanding judulnya balé banjar sama céléng. Bangkung sama gula. Coba tes cepok niki. Tes. Tawang napi tan lagu Bangkung sama Gula? Ah, sira kayun dados bangkung. Yang bangkung sama gula sing kencing manis bangkung. Bali di jene. Adi jumah. Di pura gitu. Bali ngudane ada selingkuh. Nah. Au. Bapak-bapak nih yang ada masaut. Ibu-ibu nih kan masaut. Berarti itu membuktikan cewek lebih setia daripada cowok. Karena dini di pura, makanya sih, nah, jam di sisi, ayo. Ada selingkuh. Atuh, betara sing masaut, madak pang busul, cek. Wah, busul. Ada selingkuh. Kan makejang takut busul. Lu nek asal apa mau pasti nah. Ayo mati. Sing adanya. Aja kada nyén nakal. Apa? Oh, siapa namanya Semarapura? Oh, Suta. Mahaputra, ya, dah, berarti. Suta. Ya, nggak apa-apa, ya, ya, silakan sama buka. Ya. Oh, ya, inilah sambut kita Suta dengan kompak. Tika, ini jangan ya, masih kecil loh ini, Kak. Nenek. Ini sing dangap-dangap badan. Yang cenik ini. Nenek ya. Hei, kamu bener. Eh, itu terus tuh naga sakit bener. Jangan pakai yang itu, kamu kan udah bawa. Ya, itu. Artinya raga pang sing pang luung lah. Ini raganya. Sing, artinya raga kan pang duet itu. Hai. Sing rungu anu. Dia beli jaket kita kayak adik kakak loh. Iya. Adik kakak. Adik patuh tegak. Anak ibu. Ayo, ayo sini sama tante. Sama tante. Ada tante. Mas. Sini sama Odah. Sama Odah. Ayo mesti nanya. Tumben apa model nanya. Kan aja usah ada ngaper. Tapi ngaper ada. Ganteng. Dija meli jaket sira tukang ojek pengkolan. Aduh. Tapi tak. Aduh, sini sayang namanya siapa? Kadek Semara Putra. Kadek Semara Putra. Aduh, aku juga Kadek. Kadek. Aduh, kalau pegang gini kita kayak seumuran deh. Ya, perempuan naon. Aku kan baru 3 SMP, kamu kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1 apa? Oh, kelas 1 SMA. Masih brownies, aku baru 3 SMP. Oh, 3 SMP? Iya. Makanya baru. Ini ngenah sing naik kelas. Brown dog. Ini kelas 1 SMP. Eh, kelas 1 SMA, kelas 3 SMP. Oh, satu sekolah. Iya. Oh, ini satpam sekolah. Bukan. Hah? Dia kan tukang kebun. Iya, aku tukang kebun. Kebun. Tapi tukang kebunnya sing masuk. Ini WC. Sing masuk. WC. Eh, iya udah tukang kebun sing masuk. Bukan. Dia sikat kamar mandi. Oh, dia jangan masuk. Ini, ini.